Amigoj, legante la ĝeneralan historion de Ĉinio verkita de Jean Baptiste Du Halde, Montesquieu trovis financan mesaĝon el la provinco Jiangnan, ĝi unu el la plej riĉaj provincoj en la imperio, produktis salon, marborde kaj transdonis 32 milionojn da taeloj da arĝento al fisko de la imperiestro ĉiujare. Li diris nekredeme, ĉu vere tiom granda sumo? Ĝi estas pli granda ol la totala produktvaloro de nia financa regno en la duda jaro. La regiono situante en la Delto de Jangzio estas riĉa ekde antikvaj tempoj en Ĉinio. Montesquieu alte taksis la Delton de Jangzio. Li diris, ke estas tri lokoj en la homa historio kiuj estas tre riĉaj, evoluintaj kaj civilizitaj regionoj. La Delto de Nilo estis prospera en antikvaj tempoj, kaj la Rejna Delto estis prospera en modernaj tempoj. Estas nur unu loko, kiu prosperas de antikvaj tempoj ĝis hodiaŭ. Jen la civilizacio vivis en la Delto de Jangzio. Jiangnan, aŭ la sudo de la Jangzio, ĝenerale aludas la bastenon de la lago Taihu, tio estas la Delto de Jangzio. En la 17 jarcento la loĝantaro de Jiangnan atingis pli ol 20 milionojn. Tiam granda progreso estis farita en agrikultura teknologio, precipe en la uzo de sterko. Kaj la produktkvanto de kotono, rizo kaj aliaj agrikulturaj kultivaĵoj multe pliiĝis, kio amedis la bazon por la leviĝo de tekstila industrio en Jiangnan. Kotonaj teksaĵoj produktitaj en la regiono estis ne nur popularaj tra la lando, sed ankaŭ eksportitaj al Japanio kaj Sud-Orienta Azio. Songjiang, nun Ŝanhajo, fariĝis la centro de tekstila industrio. Radspinilo en la Jiangnan prosperigis komercaĵan ekonomion. En tiu tempo, la merkatado de agrikulturaj produktoj atingis tre altan nivelon. La merkata populareco de kotono atingis eĉ 100%. Montesquieu opiniis, ke la medio por la agrikultura disvolviĝo en la Delto estis relative severa, sed ĝuste la malfacila medio nutris la laborema spiriton de homaj loĝantaj en la Delto. Ekzemple, la kultivebla tero en la Delto de Jangzio estis plugebligita el la ŝrimezaj strandoj laŭ la rivero kaj la maro. Ĉi tio tre similas al la Rejna Delto en Nederlando. La nederlandanoj uzis vendomuelilojn por sekigi regionojn sub la marnivelo kaj ekspluati kampojn kaj paŝtejojn. La vasta uzo de vendomueliloj antaŭenigis la grandan disvolviĝon de la loka agrikulturo. En la 16 kaj 17 jarcentoj Nederlando ludis gravan rolon en la kampo de monda komerco. Ligno el nordiaj landoj, linosemo el Germanio, cinamo kaj pipro el Hindio kaj Sud-Orienta Azio estis transportitaj tra diversaj akvovojoj kaj marvojoj al malsamaj marhavenoj kaj riverhavanoj laŭ la Rejna rivero, kaj eniris grandan vendumuelejon en Nederlando por prilaborado. Al la Rejna baseno, influida kaj transformita de la grandaj vendomueliloj, povis la ĉina vendo, kiu havis profundan influon sur la disvolviĝon de la ekonomio, socio, kulturo, aldoj kaj aliaj kampoj de Eŭropo. En la venonta epizodo, mi renkontugos vin al la 17 jarcento por sperdi la tendencon kaj mondon de la antikvuloj. Amigoj, mi estas Lucian Pekino. Komandu al mi.